nggak jadi keluar. Hari hujan, pagi ini hari hujan, gerimis, cuman gerimis aja ya, tidak hujan keras. Gerimis menyirami bumi ini. Tuh tanaman kita tuh, cabai besar sudah. Tuh tanaman kita subur-subur tuh ya. Subur-subur tuh. Pagi ini hujan guys, tuh hujan tuh, lihat. Jadi tidak bisa keluar. Selamat beraktivitas. Gelap.